di punguan na maraba. Jadi laho mangido gondang ma hami nuaeng, pinasahat ma tu angka. Jadi pasahathon, Ustaz, ya, pasahathon selamat tahun baru ma jo sian hita, boru ni punguan na maraba. Jadi alani nang pe asa iboto ma jo parjolo ma boru. Baru angka pamoruonna. Jadi, mania, boru ni Pasaribu ma. Nodok nang asa iboto do eda ma jo parjolo. Baru di sini. Selamat tahun baru, sian hami. Jadi kalau lihat dari senior-senior, lebih pantas senior pasahatna tu boru-boru batu. Oper mangoper ate. Toe ma, parjolo mandok mauliate hita tu Tuhanta Debata, ala asi dohot holong ni rohana, boi tarpatupa hita punguan na marhata boru, bere, ibebere, i ma di hari Natal dohot taon baruta sadari on. Sudena i ndang alani kesanggupanta sendiri, alai alani asi dohot holong ni roha na sian Debata do. Jala hita pe marsada ni roha, boi mambaen punguanta on, i ma sadari on di Natal dohot taon baruta. Parjolo mangucapkan selamat Natal dohot taon baru ma hita sude. Horas. Horas. Jadi, di hula-hula nami, hami termasuk orang terlama ya di Kupang on. Jala hita, Ompung Sara, hami, Ompung Johan, i ma termasuk hami yang terlama. Ndang adong dope di punguan-punguan marga. Jadi molo Natal taon baru, ro do hami. Ro manjumpangi angka hula-hula nami, songon i nang angka amang naposo nami, songon i nang angka na marpariban nami. Alai dung adong parpunguan marga on, las dison ma tutu pasahaton nami hita sude na adong di punguanta na marhata boru, bere, ibebere na adong di Kota Kupang on, na marsihaholongan. Dison ma pasahaton nami, selamat hari Natal ma di hamu. Selamat tahun baru ma di hamu. Ya, jadi hipas-hipas ma hita tu joloan on, hita dohot sude angka pinomparta, sai las ni roha ma tajumpangi di na mamasuki tahun baru 2025 hita. Jadi, sahali nai mandok, mangido maaf hami tu hamu angka hula-hula nami, amang naposo nami, inang naposo nami sude, molo pe adong angka hata na marsalpuan sian hami borumuna na marhata, hami mangido maaf yang sebesar-besarnya. I ma hata sian hami, horas ma hita sude. Horas. Adong dope sian horong boru ni na marhata. Mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa, di siala asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, boi hita tarlipat sian taon 2024 sahat tu taon 2025. Jadi sudena i holan asi ni roha ni Tuhan. Songon i nang tangiangmuna, hula-hula nami, na mamasu, na tongtong mamasu-masu hami, manangiangkon hami. Boi hita marhahipason di bagasan las ni roha nang hahipason na sian Tuhanta. Jadi songon manambai hata ni inang boru Batubara nangkin, ia tutu anggo uhumna, anggo uhumna nian hami angka pamoruonmuna do na manjumpai hamu, manomba hamu, hula-hula nami tu ganup marsada-sada, alai nunga ala di suasana kota, jala nga marpangkirimon masuk pada no, di kota taon. Ndang pola diulahon be, na songon i. Ya, hape songon i do sebagai hula-hula, ndang apala ro be angka pamoruon nami mandok mauliate. Jadi, martaon baru. Jadi, ndang na mangkurangi angka sangapmuna, hula-hula nami, hami angka pamoruonmuna, ala na marsimakluman nama hita angka di hamu hula-hula nami, halak lae, iboto, tulang naposo, songon i nang halak na maol. Jadi tu hami pe manongkop hata dison, naung satahi ma hami disi pasahathon selamat taon baru ma di hita, tarlumobi di hamu hulahula nami. Sai anggiat ma tongtong taon 2025 on taon paras ni roha on, pangkirimon na mangolu di Tuhanta, songon i nang las ni roha di hita saluhutna. Tongtong ma hamu hami pamoruonmuna, boru ni Nai Marata, asa tongtong diajari Tuhanta mangalului na ringkot di ngolu nami ganup marsadasada, suang songon i nang pasangaphon hamu hulahula nami di angka tingki na mangihut. Jadi i ma hata, molo tung adong angka na marsampuan roha, angka pangkataion di taon 2024, pangidoan nami, elek-elek nami di hamu hulahula nami, sai songon parsalpu ni taon 2024 i mangeahi taon na baru i ma baen hamuna manalbuhon i sude. Anggo hami sian pamoruonmu ndang pola adong na gabe mambaen hansit roha nami, ala boto hami do 28 taon ma hela ni Nai Marata, hela ni Borbor, ndang adong pola adong na manghansiti roha. Jadi hampir sarupa do hami sude, ndang adong angka burju-burju do hami sude hulahula nami. Jadi ndang pola adong sipikiran nami disi. Alani hurang lobi pangkataion nami borumuna, tarlumobi ma, apala ibotomuna sude, ahu antusi, 28 taon mardongan dohot boru Pasaribu. Disi do burjuna, disi do tong burukna. Alai burjuna i ma ingot hamu. Jadi di hamu amang pande nami. Gabe amang, gabe, gabe. Ala marmuda do inna na uli, marmuda na denggan. Siala ni laho tanda ni holong nami tu hulahula nami, punguan Nai Marata na adong di Nusa Tenggara Timur on, baen hamu ma gondang mula-mula i, asa marmula ma na uli, marmuda ma na. Gabe amang, gabe, gabe. Mauliate ma amang pande nami. Gabe ma. Asa husomba hami Debata Sitolu Sada. Songon i nang husomba hami hulahula nami, punguan Nai Marata na adong di Kupang on. Alani i amang pande nami, baen hamu ma gondang somba-somba i. Laos sude di hamu ma dohot tu liat-liat. Asa liat parhorasan, liat panggabean, liat nang angka sinamot nang tarlumobi pasu-pasu ni Tuhan. Baen hamu ma amang pande nami. Gabe ma, gabe, gabe. Jadi ima, tarlumobi di hulahula nami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu, di siala dipasupasu hamu hami, laho marhite hami, laho manumpahi ulaonta na uli na denggan on. Sian Tuhanta pardenggan basa ma dapot hamu balosna. Sai diramoti Tuhanta ma hita di sadari on. manguduti ngolu-ngolunta ganup marsada-sada. Alani i pande nami. Gabe ma gabe. Baen hamu ma gondang hasahatan i. Gabe. Sahat ma na uli, sahat ma pasu-pasu ni hula-hula nami tu hami sude. Jala pasada damang ma tu sitio-tio i. Gabe ma gabe.